В манеже спортсмен-драйвер Константин Юдаков, грум Максим Матуз, жеребец-производитель фризской породы Отто Ван Зе Ф.